nüüd siin piir võidab selle üritas ühega hästi sinna tugiainenile Martin Kase ja oi! Mis toimub? Seis on 3-2 ja nüüd on tribüünid väga häälekad kaas elamas, sest siis siin oli praegu ikkagi tugev sooritus ka kuu väravale. Oi, tuleb sealt ka kollane kaart, aga see on ütleme nii-öelda väike asi siin. Vaatame uuesti peaga, pall endale ette ja laks südamest taha posti. Oh. Kas see oli see vahetusest mängu sehkunud Raido Roman, kes...